Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi. Joto Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar decór bútore asó, decór baáre asó, Rohingya mozulum maa boinain, Arkanor zobinot asó dun, Bormar zalem sorkaror feçor bútore, hás gorí Rohingya TV channel-ore subscribe goródde, like goródde, onorár báiyor abas fúniyóre, onorá fottí gór gór channel-ore like goródde, yiánolla bóliyóre, añár torfóttun assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yárbaade bafor kulot boiyóre maar hotá hoó foribó, maar kulot boiyóre bafor hotá hoó foribó, sóiyi maar sóiyi bafor fua óile. Rohingya TV channel-ore subscribe edde like goródde mor báiyain, onorár becá becí cúkuriya. Allah edde Allah Rosulor cúkuriya zeén foórai no fariyum, furá zatir maa boinaindor cúkuriya foórai no fariyum. Zibá niki añárar Busidongor Gadi sáb Arkanor mazé guli háil, Bangladecót aiyóre théng háçi fela foijjíl. Nouka filottún Baluháli kemp 1-ot mazé logil goi de, kemp 18 1-ot mazé logil goi de añárar Gadi sáb. Hon thaimot mazé onorá beggúne zano, añárar Gadi sábore RSO-ye gereftar goijjé de yián. Busidongor Mingisir óilok, Tamir óilok. Hás gorí Arkanor zobinor uggúa murubbi, e manúic ibáre Kutufalongor zibá niki TV tower asé, TV toweror doin dháhattú Fan Bazaror mazé e Gadi sáb ibá loçí dóri dóriyoré, ek théngor uore bór di diyoré fano lagil de thaimot. Zibá niki Malaysiar mazé Racitta asé, Racitta sóbi añí onorár muúntu házir gorír. Racitta ye RSO loi kontrek gorí, RSO-r fuain loi kontrek gorí, kemp 17-ot mazé, kemp 4-ot mazé. Gadi sábore dóra di baade, hás gorí Racitta hoó dite Malaysiar mazé aigiyé goi Jour Barot mazé. Tóile Jour Barot mazé aiyónor baade, hás gorí tattú Bormar lombor, Malaysiar lombor uggúa. Malaysiar lombor itattú sim card zettót nái, ita sim kini no fare. One time sim bebohár goré. Bangla lomboror WhatsApp, zibá niki Raced asé, Raced aró nam de dahár. Racede nam de dahár. Zibá niki Arkanor zobinor mazé Amire Muhtaramor speaker asé, Cek Burhanor boin añla buli hoiyóre nam besé. Cek Burhanor añla buli hoi nam besé de kiyólla? Cek Burhan Arkanor zobinor mazé speaker asé de tolla uá. Cek Burhan speaker óiye de fura koumor modotor thiañ loiyóre speaker óiye de. Cek Burhane no hoó de ki, aziya Gadi sábore gereftar gor, RSO-re lagai de, RSO hoddúrot asé, hon zagat asé de, Racitta ye kontrek goré. Noóile Racittare onorá fura koumor muúntun Allaye faáre zoñle no cóo de índila uggúa Allar Kuran asé, Kuran dóri ítara fura koumor muúntun biccác dito hoó, ita RSO loiyóre kontrek nái bóliyoré. Ín añára beggín taakid goríyoré hóbor faiyí. Añára etódin abas no tuli de kiyólla, Racittare tuwai fariyum, tuwai dóri fariyum, taré duniyaittún háñzai felaiyum, e niyot gorí boi tákkilam. Taré dóri no fari de kiyólla, itattú ek lombor Malaysiar mazé ek lombor card nái. Kosom. Yiánolla bóli Racitta hoó de ítare dóri no farir, ite Jour Baro bóli hoiyé, Jour Baro fañs bar giyé añára. Fañs baror mazé 2500 tiyar uore gari bára di Racittare dóribolla gilam de thaimot. Tóile hás gorí mor báiyain, ite nam de de eçé Cek Burhanor añla bóli hoiyóre. Cek Burhanor añla bóli hoi zen nam der, hás goríyoré e Racitta ar itar egana guccí, kemp 4-ot, kemp 17-ot, Zamtoli kemp zibá niki dhála asé, dhálar doin dháhattú itar gór. Incálla onorá sailé bout kessú gorí fariyum, bout kessú óibo yó. E hotálla bóli hoóidde Malaysiar bukot mazé Racitta Malaysia góli foijjonto zedún ARSA giri gorér, kintu fuain iín loiyóre ARSAr bái iín loiyóre kontrek goré, RSO loi kontrek gorí baade hon bollokot asé de, hon zagat asé de, RSO loiyóre telifón gorí baattór, uúnore gereftar gorái der. Ibá hone? Malaysiar mazé asé dé Racid hoó de uggúa fua. Tóile Racid hoó de íte nam de de hár? Cék Burhánor háñla buli hoiyóre nam de. Tóile Cék Burháne har speaker boinné de? Fura koumor speaker boinné de. Fura koume Malaysiattú, oinno oinno decóttun, Arkanor zobinor mazé ARSA aliyókinolla modot goródde tolla buliyóre Cék Burháne azi speaker boniyóre fura koumor hañsé abas di, tulí di faredde. Tóile Cék Burhánor háñla buli hoiyóre Racid hoó de íte nam besi, azi RSO lói contract gorí gorí, zedún niki fuain Camp 17ttú, Camp 5ttún, Camp 4ttún, Zamtoli kempottún zedún niki dóra dilo, e dóra in diyé de hone? Racid hoó de fua íba. Racid hoó de fua íbare Malaysiar mazé ziyán niki kuan, íte zoór bar buli hoiyé, zoór bar mazé fañs bar giyé, 2500 tiya hóssa gorí tuwai no fai de. Tóile mor báiyain, onora fura koum, siyon hotát, miçá hotát mazé foriyóre, tuáñra sasa zeça, bái futain, boinor zamaiyain, ARSA giri gorér, inore gerettarot mazé félai no diyó. Inore gerettar mazé félai no diyó. Zibá niki Racid hoó, e Racid íte ARSA loi miçá hotá hoó hoiyóre, siyon siyon hotá hoó hoiyóre, ARSAr fuaindóre dóra di féler. RSO loi contract gorí gorí, RSO loi mili, hás gorí Racid íte, ítare Malaysia golai diyé de uddúa de, RSOr thiañ loiyóre. Ítare Malaysia golai diyé de uddúa, Racid aiccé de uddúa RSOr thiañ loiyóre. Tóile hotálla hoóidde mor báiyain, onora social media mazé zedún niki murubbi hozorot asó, añár Racid hoó de fua ítar sóbi, onora Cúnali Arkan TV channel mazé onora subscribe de, like goródde maa boinain, onora fua ítare búli no féliba, kiyal rakíba. Malaysia mazé ze zagat tákibo tákouk, 0172520328, íba onora bái Ali Husenor lombor. 0172520328, Cúnali Arkan TV channel mazé lombor gólai añáre call diba. Hás gorí óre incállah fura koumor muúntun yián ítara sóbut di no faillé, dehái di no faillé, fura koumor muúntun social media mazé ar no beraiyum. ARSAr dheng mari, ARSAr nam besi, Cék Burhánor háñla buli hoi nam besi, fura koumor ARSAr fuaindóre Bangladecor kempot mazé toinno toinno gorí félai dibo óilde Racid hoó de fua íba Malaysiar mazé. Aññí yián onorar muúntun abas tulí de kiyá, ó nojuwan báiyain, tuáñrar báiyain, tuáñrar zeçáto báiyain, boinor zamaiyain, bái futain, sóoilte mone hoilé Racid ttún hári tákibálla cesta goríba. Racid re onora sóbi tulí diyé de yián loiyóre, Malaysia zoór bar mazé ze báiyain de dekíba, e báiyaindóre incállah 0172520328, íba onora bái Ali Husenor lombor. Onora call goríle incállah añárar Busidongor hárir gadi sáfore dóriyóre RSO ye loi giyói de onora beggúne zano, e Racid ye gora baiyé de yián. Racid ye gora baiyé de yián. Hontún? TV toweror uttor doin dhákottún Fan Bazar mazé lorí loliyóre hodún fanolla gil den gadi sáfore dóra diyé de, íba óilde Racid. Aññí gadi sáfore bídibi loi, gadi sáfore bídibi loiyóre Racid tar fotó loiyóre aññí Ruáingga Cúnali TV channel mazé aññí onoráre tulí dir, fua íbare ze ze durot dekó onorá eddúror mazé onorá sáat diba buli acá gorí. Miçá hotá hoibó, siyon siyon abas di di, ARSAr nam besi besi, Cék Burhánor nam besi besi, Cék Burhánor háñla buli hoi hoi, koumore tobah de hottá kúnot mazé félai di félaiyé, Racid hoó de fua íbaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.